Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni baik-baik saja, my gengs, my boy. Dan semoga ngoni tetap stay safe, my gengs, my boy. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita mau, seperti biasa kita mau lia yang lucu-lucu lagi ya. Dan kali ini kita dapat dari Indonesia Timur. Video lucu dari Indonesia Timur, saudara-saudara. Tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang jump into it. Kalau anak saya diajak minum dan ketahuan saya. Oh, oke. Oke. Halo, Bapak. Minum, mabok jangan. Rokok nanti dulu. Nanti ada saatnya, di saat kau sudah cari uang sendiri, terserah kau sudah. Kalau berani coba, Bapak injak kau, ya. Halo, Om Jeremisa. Kamu takut dengan karena? Oleh sebab itu yang disebabkan oleh sebab yang lain. Hah? Terletak pada kausa dan prima. Contoh yang paling konkret, aku melihat pada bayang-bayang yang ada. Mister, you know, memory is not, I'm not. Yesterday, you have, please, like for you. Damn you. Mau dikit dong. Maksud Bapak apa? Ya, maksud Bapak apa ini? Halo, Om Jeremisa. Ulang. Kamu takut dengan karena? Oleh sebab itu yang disebabkan oleh sebab yang lain. Oleh sebab itu yang disebabkan oleh sebab yang lain, kan? Oke. Letak pada kausa dan prima. Contoh yang paling konkret, aku melihat pada bayang-bayang yang ada. Mister, you know, memory is not, I'm not. Maksudnya? Like for you. Damn you. Mau dikit dong. Pe bade poles merah, dicoret-coret. Rambut kepang dua, dipotong pendek. Baju panjang deng konteng, jadi rok mede, sudah jepit de buat. Tadi astengge, aduh, aduh, papa mulai jadi menor. Aduh, aduh, mama mulai jadi menor. Hancur, Mina hancur, Mina jadi hancur. Kita bingung no, maksudnya apa dua video tadi yang kita baru da putar dang terakhir? Aduh. Maksudnya bapak apa ini, saudara-saudara? Hah? Asik deh. Kalo Tete Manis mengizinkan katong dua untuk bersama, biar lu pung pacar yang hits di kabupaten, itu provinsi sebagian tuh bisa apa? Eh? Ah, betul. Bisa apa? Main. So maki ini, Bu. Biasa aja, Bu. Asik deh. Minum tamang, acara keyboard. Ah, papa. Kita dong dari tadi bingo dang. Asik deh. Eh, rupa rame no, kang? Cucu, cu. Rupa rame no. Aduh, napa dia? Dia tadi, do. Dia tadi. Oh, sabar. Patut dan taat. Kepada orang tua, guru, dan pemerintah. Orang tua itu siapa? Ema Esi. Pemerintah itu? Ini Jam Timo. Guru itu? Dari muda. Berarti harus patut kepada orang tua, guru, dan pemerintah. Tidak boleh melawan. Tunggu, sabar. Patut dan taat. Maksudnya apa, Om? Ora et labora. Artinya? Bekerja sambil olahraga. Itu baru lucu. Ulang, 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 ulang. Ora et labora. Artinya? Bekerja sambil olahraga. Aduh, dengan yakin dan percaya no Om bilang. Ini Om lagi, Om lagi. Apa dosen politik Kupang, Bapak Ibu bersama bapak-bapak yang ada, jurusan teknik sipil, stop kasih tugas, stop, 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 berhenti, aku pung anak. Ini Om kiapa suka? Ada apa suka nih Om sebenarnya? Nah, lagu abis. Ini semua karena Om Tony. Asik deh. Ah, Om Tony, semua karena Om Tony. Asik deh. Ini asik deh. Ini depe caption memang semua karena Om Tony, no. Ini semua karena Om Tony. Asik deh. Hibur-hibur saja Om Tony. Coko Didi no ni Om. Ini Om lagi. Kita so pasti. Selamat malam. Malam, Om, selamat malam. Tim Kabauk. Eh, minta maaf. Tim ini Kabauk. Minta maaf. Aku ucap salah karena aku lidah telor. Jadi minta maaf. Karena saya sudah dapat salam-salam buat dari ini bapak-bapak yang ada, sehingga saya minta maaf. Terima kasih. Tetapi saya mau berikan ini satu saran buat ini bapak-bapak dan ibu-ibu yang ada. Apa? Itu adalah ini, semoga Tuhan Yesus memberkati ini kakak-kakak yang ada, ibu. Sarannya mana? Itu harapan, ya. Saran berbeda, Bapak. Ibu-ibu yang ada bersama aku di TTS, di Soe Oekamusa. Jadi, dalam rangka saya hanya minta terima kasih karena memang sudah sebut saya. Thank you very much. Seneng kiu tafeno matan tu tanam asam kemiri mati buah. Taat kepada? Taat kepada orang tua, guru, dan pemerintah. Semua dari mana? Gaga no, kang. Falling in love. Gitu-gitu jang menangis, menangis ingat siapa? Gitu-gitu jang menangis, menangis ingat siapa? Asik deh. Pulang datang, saya bawa pepermen, enak-enak urutan. Eh, kici-kici jang menangis. Wela, na kai samka. Ya, cuma pende tagantung da bauni. Ikan apa yang biasa menyanyi lagu nostalgia? Ikan apa? Tetapi, Pak, harus saya kasih ini, kasih kelonggaran untuk bisa ini tanya orang. Atau Pak bisa mau jawab? Jawab saja. Ikan apa? Coba. Ikan kering. Bapak salah berat. Nah, ikan apa, coba? Biar orang bilang ini ikan apa? Tembang kenangan, tembang manis, tembang kenangan. Ikan tembang kenangan, dia bilang. Jujur kalau sa masih sayang kau. Sa sepi tanpa kau. Kau su di mana? Dis. Kau su dengan siapa? Sa rindu sangat. Ih. Dia iris. Mati, mati. Yang penting? Yang penting minum. Minum dan merokok. You hold me in the street, I cannot kiss you, dance love. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? I so young. I cannot say that I'm in love. I wanna shout from the rooftop. I wish that we could be like that. I can't be like that. 'Cause I'm, I can't it be like that? Wish we could be like. Apa sih da jadi pa ngana ini? Ada apa so ngana ini? Kepala kampung Urgele, Bapak Enos Wonda. Nah. Yo, siapa mau help? Sapa mau help? Ya, sapa mau help? Sapa mau help, Om? Saya sangat-sangat mencintai kamu, tetapi bepung adi Von bilang begini, Bai Heli bilang, jaga jarak karena ada karena, ada karena. Karena. Tetapi ingatlah pada saya punya adik, karena saat ini ada karena corona. Corona. Jangan dibetulkan itu. Jangan dibetulkan. Jangan dibetulkan, eh? No, karena bilang itu apa, dang salah. Ya, mungkin begitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video tentang video-video lucu di Indonesia Timur, ya. Dan nantikan video-video berikutnya. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Dan dadah.